El pequeño gigante. The Little Giant. Tomás siempre había sido un niño tranquilo y reservado. Tomás had always been a quiet and reserved boy. En el colegio, solía sentarse en la última fila, alejado del bullicio de sus compañeros. At school, he usually sat in the last row, away from the noise of his classmates. A pesar de su inteligencia y amabilidad, sufría constantes burlas y acoso por parte de algunos compañeros. Despite his intelligence and kindness, he was constantly bullied by some classmates. Cada día, al llegar a clase, Tomás sentía un nudo en el estómago. Every day, upon arriving in class, Tomás felt a knot in his stomach. Los niños lo llamaban Cuatro Ojos por sus gafas y se reían de su manera de hablar. The kids called him Four Eyes because of his glasses and mocked the way he spoke. A menudo le escondían sus cosas o le dejaban notas crueles en su pupitre. Often, they hid his belongings or left cruel notes on his desk. Tomás intentaba ignorar a los acosadores, pero las palabras y las risas le dolían profundamente. Tomás tried to ignore the bullies, but the words and laughter hurt him deeply. Se sentía pequeño, insignificante, y deseaba poder desaparecer. He felt small, insignificant, and wished he could disappear. Las noches eran las peores, ya que revivía una y otra vez los momentos dolorosos del día. Nights were the worst, as he relived the painful moments of the day over and over again. Muchas veces lloraba hasta quedarse dormido, sintiéndose completamente solo. Many times he cried himself to sleep, feeling completely alone. Sus padres estaban preocupados, pero no sabían cómo ayudarle. His parents were worried, but they didn't know how to help him. Tomás no se sentía seguro de sí mismo porque siempre había sido un niño diferente. Tomás didn't feel confident because he had always been a different child. Desde pequeño, le gustaban cosas que a otros niños no. Since he was little, he liked things that other kids didn't. Prefería leer libros y estudiar insectos en lugar de jugar al fútbol. He preferred reading books and studying insects instead of playing soccer. Sus intereses lo hacían destacar y ser objeto de burlas. His interests made him stand out and become a target for teasing. Tomás era muy sensible y las palabras de los otros niños le afectaban profundamente. Tomás was very sensitive, and the words of the other kids affected him deeply. A menudo se preguntaba por qué no podía ser como los demás. He often wondered why he couldn't be like the others. Deseaba tener la confianza y la popularidad de sus compañeros. He wished he had the confidence and popularity of his classmates. Una tarde, después de un día particularmente difícil en el colegio, decidió visitar a su abuelo. One afternoon, after a particularly tough day at school, he decided to visit his grandfather. El abuelo de Tomás era un hombre sabio y amable. Siempre sabía qué decir para hacerle sentir mejor. Tomás's grandfather was a wise and kind man. He always knew what to say to make him feel better. Al verlo llegar, el abuelo lo recibió con una cálida sonrisa. When he saw him arrive, his grandfather greeted him with a warm smile. ¿Qué te pasa, Tomás? Le preguntó. What's wrong, Tomás? He asked. Tomás le contó entre lágrimas lo que estaba pasando en el colegio. Tomás told him through tears what was happening at school. El abuelo lo escuchó atentamente y luego le dijo. His grandfather listened carefully and then said, Tomás, a veces las personas que acosan a otros lo hacen porque ellos mismos se sienten inseguros. Tomás, sometimes people who bully others do so because they themselves feel insecure. ¿Inseguros? Preguntó Tomás secándose las lágrimas. ¿Insecure? Tomás asked, wiping away his tears. Sí, a menudo los acosadores intentan sentirse mejor haciendo que los demás se sientan inferiores a ellos, explicó el abuelo. Yes, often bullies try to feel better by making others feel inferior to them.
his grandfather explained. Quizás en sus casas también sufren o se sienten ignorados. Maybe at home they also suffer or feel ignored. Eso no justifica sus acciones, pero te ayuda a entender que no es algo contra ti. That doesn't justify their actions, but it helps you understand that it's not something against you. Tomás asintió lentamente, comenzando a entender. Tomás nodded slowly, beginning to understand. Hay algo que quiero mostrarte, dijo el abuelo, levantándose para buscar algo en la biblioteca. There's something I want to show you, said his grandfather, getting up to look for something in the library. Regresó con un libro viejo y polvoriento en sus manos. He returned with an old and dusty book in his hands. Este libro me ayudó cuando tenía tu edad, dijo el abuelo, entregándoselo a Tomás. This book helped me when I was your age, said his grandfather, handing it to Tomás. El libro se titulaba El pequeño gigante. The book was titled The Little Giant. Tomás miró el libro con curiosidad y comenzó a leerlo. Tomás looked at the book with curiosity and began to read it. La historia era sobre un pequeño gigante que vivía en un mundo donde todos eran más grandes que él. The story was about a little giant who lived in a world where everyone was bigger than him. A pesar de su tamaño, el pequeño gigante tenía un corazón valiente y una gran inteligencia. Despite his size, the little giant had a brave heart and great intelligence. El pequeño gigante también sufría burlas y desprecios por parte de los otros gigantes. The little giant also suffered from taunts and scorn from the other giants. Pero, en lugar de rendirse, decidió usar su ingenio y valentía para demostrar su verdadero valor. But instead of giving up, he decided to use his wit and courage to prove his true worth. Tomás se sintió identificado con el pequeño gigante y continuó leyendo con interés. Tomás felt identified with the little giant and continued reading with interest. A medida que avanzaba en la historia, aprendió cómo el pequeño gigante enfrentaba sus miedos y desafíos. As he progressed in the story, he learned how the little giant faced his fears and challenges. El pequeño gigante encontró la fuerza en su interior para superar las adversidades y ganarse el respeto de los demás. The little giant found the strength within himself to overcome adversities and earn the respect of others. Inspirado por la historia, Tomás decidió que él también podía ser valiente. Inspired by the story, Tomás decided that he too could be brave. Al día siguiente, cuando sus compañeros intentaron burlarse de él, Tomás recordó las enseñanzas del pequeño gigante. The next day, when his classmates tried to mock him, Tomás remembered the teachings of the little giant. En lugar de huir, les enfrentó con confianza y sin miedo. Instead of running away, he faced them with confidence and without fear. Sus compañeros se sorprendieron al ver la nueva actitud de Tomás. His classmates were surprised to see Tomás's new attitude. Con el tiempo, dejaron de molestarlo, y algunos incluso empezaron a respetarlo. Over time, they stopped bothering him, and some even began to respect him. Tomás descubrió que, al igual que el pequeño gigante, tenía una gran valentía dentro de sí. Tomás discovered that, like the little giant, he had great courage within him. El abuelo de Tomás estaba orgulloso de él, y le recordó que siempre debía creer en sí mismo. Tomás' grandfather was proud of him, and reminded him that he should always believe in himself. Tomás nunca olvidó la lección del pequeño gigante, y siguió siendo valiente y seguro de sí mismo. Tomás never forgot the lesson of the little giant, and continued to be brave and confident. Así Tomás aprendió a enfrentar el bullying y a valorarse a sí mismo, convirtiéndose en un verdadero gigante en espíritu. Thus, Tomás learned to face bullying and value himself, becoming a true giant in spirit. Con el tiempo, Tomás se convirtió en un líder en su colegio. Over time, Tomás became a leader in his school.
Ayudaba a otros niños que también sufrían bullying, enseñándoles a ser valientes. He helped other kids who were also bullied, teaching them to be brave. Organizó grupos de apoyo donde los niños podían compartir sus experiencias y encontrar consuelo. He organized support groups where kids could share their experiences and find comfort. La historia del pequeño gigante no solo cambió la vida de Tomás, sino también la de muchos otros niños. The story of the little giant not only changed Tomás's life, but also the lives of many other kids. Tomás se dio cuenta de que todos tenemos un pequeño gigante dentro de nosotros, esperando ser descubierto. Tomás realized that we all have a little giant within us, waiting to be discovered. Con el apoyo de su abuelo y la valentía del pequeño gigante, Tomás encontró su voz y su lugar en el mundo. With the support of his grandfather and the bravery of the little giant, Tomás found his voice and his place in the world. Así, el pequeño gigante de la historia y el pequeño gigante dentro de Tomás vivieron para inspirar a muchos otros. Thus, the little giant from the story and the little giant within, Tomás, lived to inspire many others. Y Tomás, que una vez fue un niño tímido y acosado, se convirtió en un verdadero gigante en valentía y espíritu. And Tomás, who was once a shy and bullied boy, became a true giant in courage and spirit. El abuelo de Tomás siempre estará orgulloso de él, sabiendo que encontró su camino. Thomas's grandfather will always be proud of him, knowing he found his way. Y así, la historia del pequeño gigante seguirá viviendo, enseñando a todos que la valentía y la bondad siempre triunfan. And so, the story of the little giant will continue to live on, teaching everyone that courage and kindness always prevail.